Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Hadirin dan hadirat serta para penonton atau para pemirsa yang saya hormati, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kita bersyukur dapat meneruskan lagi majlis ilmu kita dengan asas akidah siri yang ketiga. Asas akidah siri yang pertama adalah hakikat dua kalimah syahadat. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Asas akidah yang kedua yaitu jenis-jenis ibadat tidak ada Tuhan yang berhak disembah melainkan Allah. Menyembah Allah atau beribadat pada Allah ada berapa jenis? Ada 4. Ibadat hati, ibadat badan, ibadat harta, dan ibadat lisan. Ada yang berpendapat ada 5 gabungan ibadat badan dan harta seperti haji. Nah, setelah kita mengetahui dua kalimah syahadat, seseorang belum Islam lagi kalau hanya mengucap asyhadu an la ilaha illallah. Apabila mereka enggan mengucap wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Sebab rukun Islam yang pertama 2 kalimah syahadat, bukan 1. Maka pada hari ini kita fokus membahas tentang kalimat tauhid, iaitu syahadat yang pertama. Asyhadu an la ilaha illallah. Atau lebih tepat, la ilaha illallah. Kalimat ini dipanggil dengan kalimat tauhid. Bagi umat Islam, kalimat ini adalah kalimat yang paling istimewa. Yang dengan kalimat ini, sesiapa yang mengucapnya, terpeliharalah darahnya, dia tidak boleh dibunuh. Terpeliharalah hartanya tidak boleh dirampas. Disebabkan la ilaha illallah. Okey, kita teruskan dengan bab ketiga kalimat tauhid. Kalimat tauhid yang dimaksudkan adalah la ilaha illallah. Tidak ada Tuhan yang berhak disembah melainkan Allah. Kalimat tauhid ini, la ilaha illallah, dalam ilmu akidah dia juga dipanggil atau boleh dipanggil dengan kalimat ikhlas. Kalimat ikhlas dengan kalimat tauhid membawa makna yang sama. Hubungan tauhid dengan ikhlas sangat erat. Hubungan tauhid dengan ikhlas adalah sangat rapat. Sebagaimana lawan tauhid adalah syirik, demikian juga lawan ikhlas adalah syirik. Hakikat ini tergambar dengan begitu jelas di dalam kandungan surat Al-Ikhlas. Terkandung dalam surat Al-Ikhlas.
A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Allahus samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Katakanlah hai Muhammad, Dialah Allah yang Maha Esa. Allah adalah Tuhan yang bergantung kepadanya segala sesuatu. Itu makna As-Samad. Dia tidak beranak dan tidak pula diperanakkan, dan tidak ada seorang pun yang setara dengan dia. Surat Al-Ikhlas ayat 1 hingga 4. Dan atas dasar itu pula lah mengapa Surat Al-Kafirun dinamakan juga dengan Surat Al-Ikhlas. Yang kedua, rupanya di dalam Al-Quran Surat Al-Ikhlas ada dua. Pertama, Qul huwallahu ahad. Yang kedua, Qul ya ayyuhal kafirun. Allah berfirman, Qul ya ayyuhal kafirun, la a'budu ma ta'buduna wa la antum 'abiduna ma a'bud. Wa la ana 'abidum ma 'abadtum wa la antum 'abiduna ma a'bud. Lakum dinukum waliyadin. Katakanlah hai Muhammad, wahai orang-orang kafir, aku tidak akan menyembah apa yang kamu sembah, dan kamu bukan penyembah Tuhan yang aku sembah. Dan aku tidak pernah menjadi penyembah apa yang kamu sembah, dan kamu tidak pernah pula menjadi penyembah Tuhan yang aku sembah. Untukmu agamamu, dan untukku agamaku. Kedua-dua surah ini dipanggil dengan Suratul Ikhlas. Surah mentauhidkan Allah. Bagus juga kalau Ustaz sebut sedikit di sini sebab mengapa surah Al-Ikhlas diturunkan. Asbabun nuzul. Karena pada satu hari Nabi didatangi oleh orang kafir. Apa kata orang kafir kepada Nabi? Ya Muhammad, unsub lana rabbak. Sebutkan kepada kami nasab atau salasilah keturunan, susur galur Tuhanmu. Siapa bapaknya, siapa ibunya, siapa neneknya, siapa atuknya, dan siapa anaknya. Tidak sempat Nabi Muhammad jawab, langsung turun malaikat Jibril membuat surat Ikhlas. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, hingga akhir. Apa maknanya? Jawab olehmu, wahai Muhammad. Katakan kepada yang bertanya, siapakah Tuhanmu? Sebut pada kami susur galur atau salasilah keturunan Tuhanmu. Katakan, hai Muhammad, kepada yang bertanya, Allah itu Maha Esa, Ahad. Jangan ditanya siapa bapa, atuk, neneknya, siapa anaknya. Lam yalid wa lam yulad. Dia tidak beranak dan tidak diperanakkan. Hingga akhir ayat. Itu namanya asbabun nuzul. Tentang surat Al-Kafirun pula, Nabi setelah berdakwah di Mekah beberapa tahun, coba dihalang oleh orang-orang kafir musyrikin Mekah. Tapi mereka tidak mampu menghalangnya. Nabi terus saja. Apalagi pada saat itu Nabi ada backingan. Nabi ada perlindungan daripada orang kuat zaman itu,
Pertama istrinya Khadijah, yang kedua pamannya Abu Talib, sehingga orang-orang kafir Quraisy tak mampu menghalang Nabi. Akhirnya mereka coba kompromi. Apa kata mereka, "Hai Muhammad, begini sajalah. Bagaimana kalau kami memeluk agamamu untuk tahun ini? Kami masuk Islam, menyembah Tuhanmu. Tapi tahun berikutnya, giliran kamu menyembah Tuhan kami. Begitulah silih berganti. Mau tak?" Sempena permintaan kafir Quraisy itulah turun surat Al-Kafirun. Katakan, "Hai Muhammad, aku tidak akan menyembah Tuhanmu dan kamu tidak menyembah Tuhanku sampai bahagian akhir. Bagimu agamamu, bagiku agamaku." Ini memberi isyarat tidak ada kompromi dalam akidah. Tidak ada kompromi atau tolak ansur dalam hal-hal akidah dengan orang-orang kafir. Sempena itu turun surat Al-Kafirun. Itu sebabnya kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, siapa yang membaca surat Al-Kafirun, siapa yang membaca dan mengamalkan surat Al-Kafirun, dia terhindar daripada syirik. Itu fadilatnya. Siapa yang membaca surat Al-Kafirun menjelang tidurnya, Allah Subhanahu wa taala akan lindungi dia daripada perbuatan syirik. Begitu kata Nabi sallallahu alaihi wasallam. Okey. Sekarang kita masuk bab tentang rukun dan syarat la ilaha illallah. Rupanya hadirin dan hadirat serta para pemirsa yang saya hormati, sebagaimana salat, puasa, zakat dan haji barulah sah bila dipenuhi rukun dan syaratnya. Rupanya dua kalimah syahadat. Apakah syahadat pertama, asyhadu an la ilaha illallah, atau syahadat kedua, wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah? Rupanya dia juga ada rukun dan syarat. Sebagaimana salat, puasa, zakat, haji, bila kita lakukan tidak memenuhi rukun dan syarat, tidak sah, tak diterima. Rupanya la ilaha illallah Muhammad Rasulullah, apabila tidak dipenuhi terlebih dahulu rukun dan syaratnya, juga tidak sah. Dia tidak akan berperanan menghindarkan kita dari azab api neraka. Terus terang saja, hanya saja dalam hal ini, kita masyarakat Islam Nusantara tidak begitu dititik berat dalam penyampaian Islam sebagaimana dititik beratkan ketika menyampaikan ibadat. Salat, puasa, zakat, haji. Pada umumnya umat Islam Nusantara tahu rukun syarat salat, puasa, zakat, haji. Tapi sungguh banyak dari kalangan umat Islam Nusantara, Indonesia, Brunei, Singapura, Malaysia, Selatan Thailand, yang masih kabur tentang rukun dan syarat dua kalimah syahadat. Ustaz pernah sebut sebelum ini, dua kalimah syahadat ada 3 rukunnya. Kita sebut dulu dua kalimah syahadat secara lengkap. Rukun pertama, an-nutqu bil lisan. Dua kalimah syahadat mestilah diucap dengan lidah. Kecuali orang yang tidak mampu, seperti orang bisu. Itu bab lain.
Seseorang barulah memeluk Islam bila dia ucap dahulu dua kalimah syahadat. Mesti dua, tak boleh satu. Oleh sebab itu, siapa mengucap asyhadu an la ilaha illallah belum Islam. Kalau dia enggan mengucap wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Sebab orang Yahudi dan Nasrani Kristian juga percaya kepada Allah, tapi mereka tetap kafir karena mereka enggan mengaku Muhammad Rasulullah. Rukun yang kedua, dua kalimah syahadat. Wa tasdiqu bil qalbi. Benarkan dengan hati tanpa ragu makna dua kalimah syahadat. Allah satu-satunya Tuhan yang berhak disembah. Yang kedua, ketika menyembah Allah mesti ikut cara Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dah dua. Rukun yang ketiga, dua kalimah syahadat. Al-amal bil arkan. Kita mesti laksanakan tuntutan dua kalimah syahadat dalam kehidupan sehari-hari. Apa tuntutan dua kalimah syahadat? Syahadat pertama, tuntutan dari Allah agar taat dan patuh pada Allah. Suruhannya dibuat, larangannya dijauhi. Syahadat yang kedua, menuntut agar kita patuh dan taat pada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Buat suruhannya, jauhi larangannya. Rukun ketiga. Buat suruhan Allah, suruhan Rasul. Jauhi larangan Allah, larangan Rasul. Oleh sebab itu, walaupun telah ucap dua kalimah syahadat dengan fasih, benarkan dengan hati makna dua kalimah syahadat tanpa ragu, tapi dalam hidup suruhan Allah, suruhan Rasul tidak dibuat, larangan Allah, larangan Rasul dilanggar, orang tersebut lebih tepat dipanggil munafik, hipokrit. Lain diucap di mulut, lain dalam tindak tanduk. Atau dengan istilah lain, mereka dipanggil dengan mukmin asi. Perempuannya mukminah asiyah. Orang beriman tapi terlibat dengan maksiat. Okey, itu sepintas lalu rukun dua kalimah syahadat. Nah, sekarang kita ambil bahagian pertamanya. La ilaha illallah. Untuk la ilaha illallah juga ada rukun, ada syarat. Dalam hal ini, rukun la ilaha illallah ada dua. Ada dua. Syarat la ilaha illallah ada 7. Ini yang kita coba ingin jelaskan. Lengkap dengan dalil-dalilnya. Hadirin dan hadirat serta para pemirsa yang saya hormati, kalimat tauhid la ilaha illallah mempunyai dua rukun. Yang pertama nafi, yang kedua isbat. Nafi maknanya menidakkan. Dia terletak pada kalimat la ilaha. La ilaha. Tidak ada Tuhan yang berhak disembah. Itu namanya nafi. Kemudian kita teruskan dengan rukun yang kedua, illallah, melainkan Allah. Umat Islam mesti baca dengan lengkap. La ilaha illallah. Sebab dia mengandung dua rukun. Itu sebabnya kita tidak gemar, tidak setuju orang yang hanya berzikir Allah, Allah, Allah. Mana nafinya? Rupanya gabungan nafi dan isbat, dia mempunyai makna yang tersendiri, yaitu murni tauhidnya. Beza kalau orang hanya mengatakan Tuhanku adalah Allah. Betul, Tuhanmu adalah Allah. Tetapi dalam kenyataan itu, kamu tidak menafikan yang barangkali
kamu juga ada Tuhan lain selain Allah. Tapi bila kita sebut kedua-duanya, tidak ada Tuhan yang aku sembah kecuali Allah. Nampak di situ murninya tauhid seseorang. Okey, kita jelaskan. Jadi kalimat tauhid barulah sah kalau memenuhi dua rukun tersebut. Kalimat tauhid terdiri dari dua bahagian, yaitu nafi dan isbat. Gabungan nafi dan isbat menghasilkan makna tauhid yang murni jika dibandingkan dengan isbat sahaja. Bandingkan antara dua ayat ini. Ustaz buat contoh dulu. Saya makan nasi. Itu namanya ayat isbat. Ayat positif dalam bahasa kita. Saya makan nasi. Bandingkan dengan ayat yang kedua. Saya tidak makan apa-apa kecuali nasi. Beza tak? Ayat yang kedua ada nafi dan isbat. Maksudnya, bila kita katakan saya makan nasi, betul saya makan nasi. Tetapi dalam ungkapan tersebut kita tidak menafikan, tidak mengingkari yang barangkali kita juga makan selain nasi. Lauk pauk, sayur mayur, buah-buahan. Cuma kita gunakan istilah saya makan nasi. Beza halnya, saya tidak makan apa-apa kecuali nasi. Memang, ayat yang kedua menunjukkan nasi saja yang kita makan, tidak yang lain. Begitulah sekedar perbandingan antara La ilaha illallah dengan Allahu Rabbi. Tuhanku adalah Allah. Tak sama. Itu sebabnya kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, afdalu zikri la ilaha illallah. Sebaik-baik zikir adalah la ilaha illallah, karena di dalam ungkapan itu lengkap dua rukun tersebut, nafi dan isbat. Kita boleh buat contoh lain. Ahmad hadir dalam kelas tambahan. Ahmad hadir. Itu ayat isbat. Mengisbatkan, menetapkan Ahmad memang hadir. Tapi ayat yang kedua, tidak ada seorang pun yang hadir dalam kelas tambahan kecuali Ahmad. Nampak? Yang hadir pada ayat yang kedua, Ahmad saja, tidak ada yang lain. Sedangkan ayat yang pertama, Ahmad hadir dalam kelas tambahan. Kita tak menafikan yang barangkali selain Ahmad juga ada yang hadir. Ayat 1 hanya isbat dan ayat 2 terdiri dari nafi dan isbat. Ayat 1 mengisbatkan bahawa Ahmad hadir, tetapi tidak menafikan yang barangkali selain Ahmad juga turut hadir murid-murid yang lain. Sedangkan ayat yang kedua menafikan kehadiran semua murid kecuali Ahmad. Jadi ayat 2 mengandungi makna yang hadir hanya Ahmad sendiri tanpa murid-murid yang lain. Jadi demikianlah makna kalimat tauhid di atas. Itu sebabnya hadirin dan hadirat, pakcik makcik, karena tak tahu dan kabur dengan makna ini, salat juga, pergi ke bomo, pergi juga, percaya Allah tahu perkara gaib, pada masa yang sama percaya pula dengan ramalan bomo. Apa ini? Ini semua berlaku karena tak faham bahwa kalimat tauhid yang dia ucap itu menyuruh dia supaya jangan percaya kepada selain Allah. Nanti pembahasan syirik ini kita akan bahas kemudian. Sebabnya siri yang kedua Ustaz sebut jenis-jenis ibadat. Ibadat bukan hanya salat, puasa, zakat, haji. Ada namanya ibadat hati.
Tawakal mesti kepada Allah, tidak boleh kepada lain. Takut mesti hanya kepada Allah, tidak boleh kepada yang lain. Cinta mesti kepada Allah, tidak boleh kepada yang lain. Itu sebabnya kita dah belajar dah jenis-jenis ibadat. Ringkasnya, semua jenis ibadat mesti ditujukan pada Allah. Jadi demikianlah makna kalimat tauhid di atas. Jika kalimat tauhid hanya dalam bentuk isbat sahaja, saya menyembah Allah. Coba tengok sebagai contoh. A'budullah, aku beribadat kepada Allah. Kalau dalam bentuk itu tidak bermakna saya tidak menyembah Tuhan yang lain. Atau dengan kata lain, saya juga barangkali menyembah Tuhan selain Allah. Ini yang namanya syirik. Tetapi jika kalimat tauhid itu terdiri daripada nafi dan isbat, maka maknanya sangat jelas bahawa semua Tuhan yang ada, semua Tuhan tidak ada yang berhak disembah kecuali Allah. Jadi kita nafikan semua Tuhan-Tuhan dari batu, dari emas, dari busut, dari kayu. Semua jenis Tuhan itu kita nafikan. Ini belum lagi kalau kita lihat dari sudut bahasa Arab. Bagus juga kalau Ustaz sebut di sini. La bila terletak di depan noun, kata benda atau isim. Dengan adanya la di hadapan kata benda, isim, mengakibatkan isim tersebut huruf akhirnya berbaris di atas. Maka faedah la nafi itu adalah menafikan seluruh jenis noun tersebut. Ini kaedah bahasa Arab. Al-Quran dalam bahasa Arab. Kita mesti tahu kaedah bahasa Arab. Ustaz buat contoh. Haulun, daya, kuwatun, kekuatan. Tapi dalam zikir kita, mengapa kita sebut la haula wala quwata illa billah? Mengapa berbaris di atas haula yang asalnya haulun menjadi quwata, asalnya quwatun? Karena ada lam alif nafi yang menafikan jenis. Maknanya tidak ada satu jenis daya pun kita, tidak memiliki satu kekuatan pun kita kecuali dengan izin Allah. Itu maksudnya. Ustaz buat contoh lain. Mengapa ayat yang kedua Al-Baqarah? A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Zalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin. Inilah kitab Al-Quran, tidak ada satu jenis ragu pun di dalamnya. Itu sebabnya la raiba asalnya raibun, ragu-ragu. Tapi karena ada la menafikan jenis di depannya, dia menjadi la raiba. Itu sebabnya terjemahannya yang betul, inilah kitab Al-Quran, tidak ada satu jenis ragu pun di dalamnya. Maknanya, semua kandungan Quran adalah meyakinkan. Kita dah belajarlah nama Allah Ilahun, Tuhan yang berhak disembah. Ilahun asalnya. Tetapi bila kita letak la di depannya menjadi la ilaha illallah. Maknanya, tidak ada satu jenis Tuhan pun yang berhak disembah. Dari batu, dari besi, dari perak, dari emas, segala jenis Tuhan tidak ada yang layak disembah. Illallah. Nah, mungkin semakin jelas kita makna kalimat tauhid. Yang rukunnya ada dua, pertama nafi, yang kedua isbat.
mesti disebut secara lengkap. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Yang Nabi pernah sebut tentang fadilatnya. Man kana akhiru kalamihi la ilaha illallah dakhalal jannah. Barang siapa yang terakhir sekali ucapannya menjelang kematiannya, la ilaha illallah, dia layak masuk syurga. Begitu peranan la ilaha illallah. Dengan kata lain, gabungan nafi dan isbat menghasilkan natijah yang lebih murni bahwa Allah sahaja yang saya sembah. Yakni sebagaimana tiada sekutunya dalam rububiyah, maknanya penciptaan, kekuasaan, pemilikan dan lain-lain, demikian juga dalam uluhiyahnya tidak ada yang layak disembah kecuali dia. Okey, mudah-mudahan penyampaian ini tentang rukun kalimat la ilaha illallah kita dah faham. Itu sebabnya apabila kita baca la ilaha illallah, sebagai contoh, tahlilan, kita suruh dibagi dua grup. Satu grup la ilaha, grup yang lain sambung illallah. Tak boleh. Sebab dia mesti dibaca oleh satu orang. Nafi dan isbat. Tak boleh. La ilaha sebelah sana disambung illallah sebelah sini. No. Apa makna la ilaha? Tiada Tuhan yang berhak disembah. Itukah yang awak ingin sebut? Awak sebut illallah saja tak cukup. Mesti awak awali dengan la ilaha dulu. Apalagi hanya la ilaha. Itu memberi makna dia tidak percaya Tuhan. La ilaha, tiada Tuhan satu pun yang berhak disembah. Kan itu prinsip komunis yang tak percaya Tuhan. Tak pasal-pasal jadi komunis. Itu sebabnya mesti disebut secara lengkap la ilaha illallah. Karena di dalamnya ada nafi dan isbat. Lain halnya kalau orang itu tidak sengaja. Seperti umpamanya nenek-nenek kita atau makcik-makcik yang melatah. La ilaha, nakalnya cucuku ini. Sebenarnya dia tidak boleh cakap macam itu. Tapi karena kejahilan, tak tahu prinsip ini, selalu disebut-sebut. La ilaha, cucuku ni nakalnya. Kan itu maknanya makcik tersebut tak percaya Tuhan. Oleh sebab itu, pada petang ini kita dapat satu ilmu yang sangat tinggi. Mengapa Ustaz? Islam adalah dibina di atas tauhid. Allah sangat benci kepada syirik. Dan tauhid pula terletak pada la ilaha illallah. Baik. Sekarang kita ingin berpindah pula, apa syaratnya Pak Ustaz? Selain kalimat tauhid mempunyai dua rukun, iaitu nafi dan isbat. Maka kalimat tersebut juga mempunyai beberapa syarat yang perlu dipenuhi. Tidak sah kalimat tauhid tanpanya. Malahan kalimat tauhid tidak berguna bagi orang yang mengucapkannya kecuali jika terlebih dahulu memenuhi 7 syarat. Ini 7 pula. Kalau tadi hanya 2 rukunnya, yang ini 7. Ustaz buat contoh. Rukun salat
menurut mereka yang bermazhab Syafi'i ada 13. Jangankan 13, 10, 7 atau 5 rukun tidak dibuat. Dari 13 tu, satu saja tak dibuat, tidak sah salatnya. Dia salat tidak rukuk. Dia salat tidak takbiratul ihram. Dia salat tidak baca Al-Fatihah. Semua itu adalah rukun. Dia salat tapi tidak akhiri dengan salam. Tak sah. Namun demikian, bila dia salat genap dengan rukun 13, lengkap, rukun 13. Tapi syaratnya, salat sah, salat dia tidak buat. Lengkap rukun-rukun yang 13 dia buat. Ada takbir, ada qiyam, ada ruku, ada i'tidal, ada Al-Fatihah. Tapi sayangnya, dia salat belum masuk waktu. Masuk waktu itu syarat sah. Kalau hari ini, zuhur, taruhlah jam 1.27. Dia buat salat zuhur jam 1. Belum masuk waktu. Tidak sah. Walau lengkap rukunnya. Nak buat contoh. Dia salat lengkap tapi tidak tutup aurat. Tutup aurat itu syarat sah. Macam itulah gambarannya. Apabila la ilaha illallah, dia telah ketahui, dia telah miliki nafi dan isbat. Tapi syarat-syaratnya dia tidak lengkapi. Nah, apa dia syarat-syarat la ilaha illallah, Ustaz? Pertama sekali ilmu. Ilmu tentang apa, Pak Ustaz? Ini dia. Yang dimaksudkan dengan ilmu di sini ialah ilmu tentang rukun kalimat syahadah, kalimat tauhid. Ilmu yang dimaksudkan di sini adalah ilmu tentang rukun tadi. Ada berapa rukun la ilaha illallah? 2, nafi dan isbat. Kita kena tahu sebagaimana yang dijelaskan tadi. Betapa pentingnya kombinasi 2 rukun tadi, nafi dan isbat. Ini sebagaimana firman Allah. Ustaz tidak bercakap kosong. Ustaz selingi dengan dalil-dalilnya. Apa kata Allah dalam surat Az-Zukhruf ayat 86? Wala yamlikul ladzina yad'una min dunihi syafa'ah illa man syahida bil haqq wa hum ya'lamun wa hum ya'lamun. Demikian firman Allah. Dan sembahan-sembahan yang mereka sembah selain Allah tidak dapat memberi syafaat, tidak dapat memberi pertolongan kepada orang yang menyembahnya. Akan tetapi yang dapat memberi syafaat ialah orang yang mengakui yang hak, iaitu tauhid, dan mereka mengetahuinya. Mereka mengetahuinya. Mengetahui itu jadi syarat sahnya kalimat tauhid seseorang. Mesti ada ilmu. Macam mana Ustaz kalau ada orang tidak ada ilmu tentang itu? Dia tak belajar. Dia duduk jauh di dusun-dusun, di kampung-kampung. Tidak ada orang yang mengajar. Itu bab lain. Itu bab lain. Karena prinsip dalam agama, ayat terakhir dari surat Al-Baqarah, la yukallifullahu nafsan illa usaha. Allah tidak akan memberatkan manusia kecuali apa yang mereka termampu. Beza tak dengan orang kota? Kalau di Malaysia ini dikenal dengan Lembah Kelang, termasuk Kuala Lumpur, Bangi, Shah Alam, yang boleh menimba ilmu setiap saat,
Beza. Bagi kita yang memungkinkan untuk belajar secara langsung ke manual, offline, atau online, kita ada kemampuan, lalu tak mau tambah ilmu. Ada masalah besar di akhirat nanti, kalau tak tahu perkara ini. Rupanya mengetahui ini melebihi dari pengetahuan kita tentang matematik, geografi, tentang internet, tentang segala jenis ilmu lah. Sebab ilmu-ilmu itu hanya untuk di dunia saja, supaya kita selesa tahu banyak perkara. Tapi pengetahuan tentang kalimat tauhid, dia sangat menentukan bahagia atau menderitanya seseorang di akhirat nanti. Padahal kita mampu belajar, tapi tak mau belajar. Walau banyak macam mana pun ibadat yang dia lakukan, gara-gara syirik yang dia buat, hancur musnah. Karena tauhidnya rosak. Lihat ayat 65 dari surat Az-Zumar. La in asyrakta la yahbatanna amaluk wa la takunanna minal khasirin. Bila kamu terlibat dengan syirik, niscaya hancur musnah seluruh amalanmu, dan di akhirat nanti pasti kamu termasuk orang-orang yang rugi. Alhamdulillah, itu sebabnya kita yang sedikit mengetahui hakikat ini, begitu diminta oleh ibu-ibu kita yang berada di Doha, di Qatar, nun jauh di sana, gabungan ibu-ibu dari Malaysia, Singapura, Brunei, dan Indonesia minta agar buat pengajian seperti ini. Wajib hukumnya kita penuhi. Dan sikap ibu-ibu sudah betul dah. Kita ada kemampuan. Kita boleh buat online seperti ini, dengan Zoom ke, dengan Facebook ke, perlu tambah. Perlu tambah ilmu kita. Terutama sekali ilmu tentang kalimat tauhid. Rupanya selama ini kita hanya tahu rukun syarat salat, puasa, zakat, haji. Jangan lupa, rupanya 2 kalimat syahadat juga ada rukun syarat. Okey. Kita tambah satu lagi dalil. Perlu ilmu tentang la ilaha illallah. Coba dengar sabda Nabi. Hadis sahih riwayat Imam Muslim. Itu sebabnya Ustaz kalau mengajar suka dengan nota. Kalau ada buku lagi bagus. Kalau ada buku lagi bagus. Apa sebab? Kita dengar, kita baca, kita lihat. Semakin banyak kita ikut sertakan panca indera. Dengar Ustaz cakap. Tengok nota. Oh, ada memang ayatnya. Memang ada hadisnya. Derajatnya sahih pula. Dengan cara demikian akan lebih mantap. Itu sebabnya kita pernah sebut sebelum ini, mengapa Nabi Ibrahim minta supaya Allah buktikan sehingga beliau boleh nampak. Nabi Isa minta Allah Subhanahu Wa Taala jadikan sesuatu itu menjadi hidup. Burung yang hanya dari tanah. Sampai Allah tanya pada Ibrahim, sampai Allah tanya pada Isa, kamu tak percaya ke cakap aku?
Semuanya, kedua-duanya jawab, bukan tak percaya. Tapi dengan lihat dengan mata kepala, membuat kami jadi yakin. Padahal mereka itu bertaraf Nabi, bertaraf Rasul. Apatah lagi kita. Dengan kita ikut sertakan sebanyak mungkin panca indera, semakin mantap. Di sini di antara rahasia mengapa kita perlu ada nota, perlu ada buku. Bukan hanya cakap. Kan ada setengah orang dengar telinga kanan, keluar telinga kiri. Sebab tidak serius, tidak sungguh-sungguh. Ingat kata-kata Nabi yang Ustaz sebut dalam beberapa hari ini. Begitu balik dari Isra' Mi'raj. Apa kata Nabi? Kalaulah kamu lihat apa yang aku lihat ketika Isra' dan Mi'raj. Allah perlihatkan kepadaku penghuni neraka, penghuni syurga. Kalaulah kamu sekalian, wahai sahabat, lihat apa yang aku lihat, niscaya kamu akan banyak menangis daripada ketawa. Nah, apa maknanya itu? Penglihatan ini, dia boleh menambah keyakinan seseorang supaya lebih mantap. Okey, ilmu. Tidak keterlaluan kalau Ustaz katakan, ilmu tentang la ilaha illallah ini adalah dalam Islam dituntut nomor 1 sebelum ilmu-ilmu yang lain. Hatta terhadap ilmu fiqh. Hatta terhadap ilmu tasawuf. Ilmu akidah, khasnya tentang tauhid ini adalah nomor 1. Yang kedua, yang pertama tadi bila ilmu syaratnya, yang pertama, baru sah kita punya kalimat tauhid. Apa lawan ilmu? Tentu saja lawan ilmu adalah jahil. Ustaz sebut pada nomor 1, ilmu lawannya jahil. Alhamdulillah pada petang ini kita dapat pencerahan ini. Yang kedua, syarat la ilaha illallah adalah yakin. Apa pula lawan yakin? Syak atau ragu-ragu. Itu sebabnya terhadap tiada Tuhan yang berhak disembah melainkan Allah, yang mengucap mesti yakin. Tak boleh ragu-ragu. Maksudnya hati. Hati orang tersebut sungguh yakin dengan kandungan kalimat tauhid. Ini sebagaimana firman Allah. Innamal mu'minuna alladzina amanu billahi wa rasulih summa lam yartabu wa jahadu bi amwalihim wa anfusihim fi sabilillah. Ulaika humus sadiqun. Sesungguhnya orang-orang yang beriman hanyalah orang-orang yang beriman kepada Allah dan Rasul-Nya. Kemudian mereka tidak ragu-ragu. Disebut. Sudah beriman pada Allah dan Rasul, disebut oleh Allah. Mereka tak boleh ragu-ragu. Istilah mantap, mereka ikuti pula dengan jihad, dengan hartanya, dengan jiwanya pada jalan Allah. Lalu apa kata Allah? Mereka itulah orang-orang yang benar. Mereka itulah orang-orang yang benar. Ulaika humus sadiqun. Di sini menunjukkan begitu tinggi derajat Abu Bakar As-Siddiq. Mengapa dapat gelaran As-Siddiq? Karena beliau tidak ragu sedikit pun tentang Isra' Mi'raj yang dilalui oleh Nabi. Walaupun menurut akal logik macam tak logik. Perjalanan sejauh itu hanya ditempuh in between Isya' tu subuh. Sebelum subuh Nabi dah balik. Tapi karena Nabi cakap beliau telah Isra' dan Mi'raj, Abu Bakar benarkan saja. Akhirnya beliau mendapat gelaran As-Siddiq.
kita kuatkan lagi dengan hadis Nabi selain ayat tadi. Apa kata Nabi? Asyhadu an la ilaha illallah wa anni rasulullah. La yalqallaha bihima abdun ghaira syakin fihima illa dakhalal jannah. Aku bersaksi bahawa tiada Tuhan yang berhak disembah melainkan Allah. Dan sesungguhnya aku adalah utusan Allah. Maksudnya, dia ucap 2 kalimah syahadat. Maka tidaklah menemui Allah seorang hamba pun yang membawa kedua-duanya, yaitu kalimah tersebut, tanpa sedikit pun ragu. Disebut, dia menemui Allah tanpa sedikit pun ragu tentang keduanya, kecuali dia layak masuk syurga. Ini pula kata ulama akidah mengandung isyarat atau mengandung syarat yakin mesti tidak boleh dicemari oleh keraguan. Itu sebabnya kata Abu Bakar As-Siddiq, gelap ada 5, pelita yang menerangi juga 5. Masih ingat? Ustaz sebut yang terakhir saja. Siratal mustaqim itu gelap. Dan pelita yang meneranginya adalah yakin. Yakin. Itu saja yang membuat kita lancar meniti siratal mustaqim. Barangkali ada hubung kaitnya. Mengapa kata Nabi? Siapa sungguh-sungguh pergi ke majlis ilmu, niscaya kami permudahkan baginya jalan menuju ke syurga. Apa sebab? Dengan ilmu barulah timbul yakin. Tidak ada istilah ilmu agak-agak. Tidak boleh. Orang cakap. Yang boleh membuat kita yakin ialah apa kata Allah dan apa kata Rasul. Apa kata Allah Ustaz dah sebut tadi. Zalikal kitabu la raiba fi. Inilah kitab tidak ada sedikit pun keraguan. Kata Nabi pula bila sahih, Nabi manusia maksum, tak pernah salah. Semua ucapannya adalah wahyu. Allahu Akbar. Sebabnya kita hendaklah happy, gembira bila belajar Quran dan Sunnah. Quran dan Sunnah. Sebabnya kitab seperti ini ke arah memahami Al-Quran dan Al-Hadis sangat mustahak untuk kita tekuni. Quran Sunnah, Quran Sunnah. Supaya kita tidak sesat dalam hidup yang sementara ini. Okey, yang ketiga syaratnya. Pertama ilmu. Yang kedua yakin. Yang ketiga pula ikhlas. Kita tadi dah sebut. Tauhid sama dengan ikhlas. Oleh sebab itu lawan tauhid adalah syirik. Lawan ikhlas juga adalah syirik. Barang siapa yang tidak ikhlas karena Allah dalam semua amalnya, maka ia termasuk orang syirik. Allah berfirman dalam surat Al-Zumar ayat yang ke-11. Qul inni umirtu an a'budallaha mukhlishan lahuddin. Katakanlah, sesungguhnya aku diperintahkan supaya menyembah Allah dengan memurnikan ketaatan kepadanya dalam menjalankan agama. Mukhlisan maknanya kita beribadat dengan penuh ikhlas. Kita tambah lagi dengan hadis Nabi untuk menguatkan lagi keyakinan kita betapa pentingnya ikhlas. Apa kata Nabi? As'adun nasi bi syafaati yaumal qiyamah man qala la ilaha illallah khalisan min qalbihi au nafsi. Apa kata Nabi? Manusia yang paling berbahagia, manusia yang paling beruntung mendapat syafaatku, pertolonganku pada hari kiamat. Siapa mereka? Orang yang mengucap kalimat tauhid, la ilaha illallah, dengan penuh ikhlas dari lubuk hatinya. Ikhlas. Ini jadi syarat. Bukan la ilaha illallah sebut-sebut begitu, tapi syirik buat juga. No. Yang macam itu tak ada manfaat. Sebab syirik menghancurkan segala ucapannya. Tidak ada nilai di sisi Allah. Yang keempat, benar
Lawan benar pula nifak. Nifak maknanya hipokrit. Cakap lain, buat lain. Ingat ya, dalam bahasa Arab, as-sidqu, benar, dia bukan hanya dalam ucapan. Dalam tindak tanduk pun, bila selari dengan apa yang dia ucap, dengan dia buat, namanya orang itu benar. Macam Abu Bakar As-Siddiq. Itu sebabnya, apabila seseorang mengucap 2 kalimah syahadat, dia ucap dengan fasih, diyakini makna 2 kalimah syahadat dalam hati tanpa ragu, bagus. Tapi rukun ketiga, dia mesti buat suruhan Allah, suruhan Rasul. Dia mesti jauhi larangan Allah dan Rasul. Dia tidak buat. Orang tersebut layak dikatakan mukmin atau munafik. Cakap tak serupa bikin. Orang tersebut walaupun mengucapnya fasih, dia faham makna 2 kalimah syahadat, tapi dalam kehidupan sehari-hari, suruhan Allah, suruhan Rasul tidak buat. Larangan Rasul, larangan Allah, larangan Rasul dia langgar. Dia lebih tepat dipanggil dengan munafik. Cakap tak serupa bikin. Berat. Ustaz kena cakap perkara ini. Minta maaf kalau ada yang tersinggung. Kita belajar. Ustaz berpegang teguh dengan apa yang Allah kata kepada Nabi. Wa qulil haqqu mir rabbikum. Faman syaa'a falyu'min wa man syaa'a falyakfur. Surat Al-Kahfi ayat 29. Katakan saja olehmu, hai Muhammad, kebenaran yang aku sampaikan ini datang dari Tuhanmu. Siapa yang mau beriman, silakan beriman. Siapa yang ingin memilih kafir, biarkan dia kafir, hai Muhammad. Aku tidak utus engkau untuk menjaga mereka, hai Muhammad. Tugasmu menyampaikan saja. Oleh sebab itu, kalau selama ini kita jadi orang munafik karena tidak penuhi rukun yang ketiga, buat suruhan Allah, suruhan Rasul, jauhi larangan Allah, jauhi larangan Rasul, walaupun ucap dengan fasih, walaupun tidak ragu makna 2 kalimah syahadat. Kalau selama ini kita dah terlanjur, no problem. No problem. Tobat segera. Robah segera. Ini sempena masuk tahun baru. Jadikan 1442 better. Lebih baik daripada tahun-tahun yang lalu. Itu maksudnya. Dengan syarat, tambah ilmu terus. Tolong izinkan Ustaz untuk menyampaikan apa yang Ustaz tahu. Kemudian terserah kepada audiens, mau terima ke tak mau terima. Bagi Ustaz tak ada masalah. Tapi ingat, prinsipnya satu. Tak percaya cakap Ustaz, tak jadi masalah. Ustaz tidak maksum. Tapi Ustaz bawa ayat Quran dan hadis Nabi yang sahih. Bila ditolak, itu bukan bermakna menolak Ustaz. Telah menolak Allah dan Rasul. Bahaya. Ini yang Allah sebut pada ayat pertama dari surat Al-Hujurat. Yang dipanggil dengan suratul Akhlaq. Ya ayyuhalladzina amanu. La tuqaddimu baina yadayillahi wa rasulih. Wattaqullah. Orang-orang yang beriman. Jangan kamu mendahului Allah dan mendahului Rasul. Apa maknanya? Jangan bangkang cakap Allah. Jangan bangkang cakap Rasul. Itu maknanya. Sehingga surah itu dipanggil dengan suratul Akhlaq. Suratul Akhlaq adalah nama lain bagi surat Al-Hujurat. Dan menariknya, surah tersebut terdiri dari 18 ayat. Tapi pertama-tama akhlak yang Allah tanamkan kepada orang beriman. Jangan mendahului Allah, jangan mendahului Rasul. Maknanya jangan melawan Allah, jangan melawan Rasul. Itu maksud. Okey. Maksud benar di sini ialah melaksanakan tuntutan kalimat tauhid yang telah diucap dalam kehidupan sehari-hari. Sedangkan orang-orang munafik
Mereka hanya mengucapnya dengan lisan, tetapi tidak diikuti dengan hati dan perbuatan. Dua kalimat syahadat diucap juga. Tapi bila keluar rumah dedah aurat. Tak bercanggahkah itu dengan kehendak Allah dan kehendak Rasul? Mengucap dua kalimat syahadat, tapi rasuah juga. Berzina juga. Minum arak juga. Punya wanita simpanan punya juga. 1, 2, 3. Apa ini? Prinsip ustaz dalam beramal ibadat. Kadang-kadang beberapa perkara kita boleh tolak ansur. Angkat tangan, letak sini, bawah sikit. Malah bagi pandang ustaz, lepas langsung pun salat tetap sah. Sebab ini hanya sunat. Jangan berkelahi karena ini. Gerak-gerak jari ketika tahiyat akhir. Ada yang cepat, ada yang sekali-sekali, ada yang sekali saja. Jangan berkelahi karena itu. Boleh bertolak ansur. Tapi akidah, no way. Oleh sebab itu, izinkan Ustaz untuk cakap apa yang Ustaz tahu. Kemudian, pertimbangkanlah. Yang Ustaz cakap bukan hanya berdasarkan dari akal Ustaz. Tidak. Ustaz selingi dengan ayat Quran dan hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ucapan mereka dianggap dusta karena berbeza antara zahir dengan batinnya. Allah berfirman, "Walaqad fatanna alladhina min qablihim, fala ya'lamanna Allahu alladhina sadaqu, wala ya'lamannal kadzibin." Dan sesungguhnya kami telah menguji orang-orang sebelum mereka. Maka sesungguhnya Allah mengetahui orang-orang yang benar. Dan sesungguhnya Dia, yakni Allah juga mengetahui orang-orang yang dusta. Ini ada kaitannya dengan pelajaran kita pagi tadi. Ada guna tak syaitan itu dicipta oleh Allah? Ada. Jangan kata tak ada guna. Tujuannya untuk menguji sampai di mana kemurnian akidah seseorang. Diciptanya orang kafir. Diciptanya orang-orang durhaka. Supaya jadi iktibar bagi orang yang melihatnya. Ustaz baca pagi tadi ayat 2 surat Al-Ankabut. Ahasiban nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun. Apakah manusia boleh saja mengatakan aku telah beriman tanpa dia sebelumnya diuji? Setelah diuji baru Allah tahu segala-galanya. Tapi telah diuji baru terbukti orang itu murni imannya dan terbukti orang itu palsu bila kecundang dengan ujian demi ujian. Kita ikuti dengan satu hadis Nabi pula. Ma min ahadin yashhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammadan Rasulullah sidqan min qalbi illa harramahullahu 'alan nar. Tidaklah seorang pun yang mengucap dua kalimat syahadat benar-benar dari lubuk hatinya kecuali Allah haramkan ke atasnya api neraka. Oh. Syaratnya ikhlas. Baru Allah haramkan daripada neraka. Baru layak masuk syurga dengan kata lain. Hadis riwayat Bukhari dan Muslim. Yang kelima, syarat la ilaha illallah. Cinta. Lawan dari cinta kita menolak, kita benci. Sesiapa yang mencintai Allah, maka ia pasti akan mencintai agama Allah. Islam agama Allah. Dia akan sayang. Siapa yang cinta pada Allah, dia akan sayang agama Allah. Sebaliknya, sesiapa yang tidak mencintai Allah, ia pasti tidak akan mencintai agamanya. Dan selanjutnya akan menolak ajaran Allah.
Akhirnya jadilah orang yang apabila orang kafir hina Islam, diam saja. Orang yang imannya murni, dia tidak akan buat macam itu. Dia tidak akan rela agamanya dicaci. Bila ada orang caci mak bapak kita karena kita cinta dan sayang mak bapak, kita akan marah. Nah sekarang jasa Allah pada kita, mencipta kita yang hakiki, supply kita segala keperluan, lalu kita tak cinta. Lalu Allah Subhanahu wa taala dicaci oleh orang-orang kafir, kita diam saja. Berapa banyak umat Islam yang punya sikap macam itu? Mudah-mudahan kita tidak memiliki sifat itu. Kita mesti lawan orang-orang yang membenci agama kita yang murni ini. Mesti lawan. Ini baru tepat. Lawan, tetap lawan. Baru tepat penggunaan ini. Bukan pada perkara-perkara serpihan. Sebab dalam agama Islam, agama mesti didahulukan dari segala-galanya. Cuba tengok apa doa yang diajar oleh Nabi. Allahumma inni as'aluka al-afiyah fi dini wa dunyaya wa ahli wa mali. Ya Allah, perbaikilah agamaku. Agama dulu. Ahli keluargaku, hartaku. Dari senarai ini, agama dulu kita minta agar Allah perbaiki. Allahumma aslih lana dunya, Allahumma aslih lana dinana allazi wa ismatu amrina, wa aslih lana dunyana allati fiha ma'ashuna, wa aslih lana akhiratana allati ilaiha ma'aduna. Ya Allah, perbaikilah agama kami, sebab dialah yang akan mengatur segala urusan kami. Ya Allah, perbaikilah dunia kami, sebab padanya kami menjalani kehidupan. Ya Allah, perbaikilah akhirat kami, sebab kepadanya semua kami akan menuju. Lagi-lagi agama diletak pertama. Nah sekarang sikap kita bila orang hina agama, diam. Hina agama sama dengan menghina Allah. Nampak sangat akidah kita longgar. Agama mesti nombor satu. Sebabnya kata Allah, ya ayyuhalladzina amanu may yartadda minkum an dini fasawfa ya'tillahu biqaumin yuhibbuhum wa yuhibbunah. Wahai orang-orang yang beriman, barang siapa di antara kamu yang murtad dari agamanya, maka kelak Allah akan mendatangkan suatu kaum di mana kaum itu Allah mencintai mereka dan mereka pula mencintai Allah. Yes. Ini dia kaum yang Allah inginkan. Mudah-mudahan kita termasuk dalam golongan ini. Karena cinta agamalah kita menekuni ilmu-ilmu agama. Dan bila ilmu agama disenaraikan, ilmu akidah paling tinggi. Bila ilmu akidah disenaraikan, tauhid nomor satu. Kita dah jelaskan pada siri yang pertama. Ilmu akidah dipanggil dengan ilmu tauhid. Apa sebab? Padahal akidah pembahasannya bukan mengesahkan Allah sahaja. Betul tak ilmu akidah ada 6 cabang? Iman pada Allah, iman pada malaikat, rasul, kitab, hari akhirat dan takdir. Kita tidak mentauhidkan semua. Yang kita mentauhidkan hanya Allah yang Maha Esa. Kita tidak mentauhidkan malaikat kerana malaikat ramai. Kita tidak mentauhidkan rasul sebab rasul ramai. Kita juga tidak mentauhidkan kitab sebab kitab dari langit banyak. Semua kita wajib yakini. Timbul pertanyaan, mengapa ilmu akidah dipanggil ilmu tauhid, Ustaz? Jawabnya senang saja. Karena dalam ilmu akidah, perkara yang paling utama adalah mentauhidkan Allah.
Ustaz dah sebut contohnya. Ketika Nabi ditanya, "Ya Rasulullah, ma huwal hajj?" Apa itu haji, ya Rasulullah? Tengok jawaban Nabi. Al-hajju Arafah. Haji adalah wukuf di Arafah. Semua kita tahu, rukun haji bukan hanya wukuf di Arafah. Ada lain lagi. Miqat, ihram, tawaf, sa'i. Termasuk perkara-perkara yang mesti dibuat, baru sah hajinya, bukan hanya wukuf. Pertanyaan, mengapa Nabi sebut haji adalah Arafah? Karena bila disenaraikan semua rukun haji, wukuf di Arafah lah yang paling penting. Demikianlah lebih kurang makna mengapa kalimat tauhid terletak paling tinggi sekali. Sebabnya pelajaran kita pada petang ini bukan calang-calang pelajaran. Inilah pelajaran nomor 1 yang mesti diletakkan lebih dahulu sebenarnya daripada yang lain-lain. Oh, tapi Ustaz, kami baru tahu. Ustaz kan ada istilah better late than never. Terlambat tak mengapa. Terlambat lebih baik daripada tak belajar langsung. Better late than never. Mudah-mudahan selama ini kejahilan kita dimaafkan oleh Allah. Cover dengan pelajaran petang ini. Yang penting pasang azam nak memperbaiki tauhid kita. Nah, yang keenam, syarat la ilaha illallah. Mengikutinya secara zahir dan batin. Lawannya pula meninggalkan. Kita tahu tapi kita tinggalkan. Maksudnya, la ilaha illallah. Hendaklah kita ikuti kehendak itu. Kita buat contoh. Mengikuti barulah terlaksana jika kita mengamalkan apa yang diwajibkan oleh Allah dan meninggalkan apa yang diharamkannya. Karena hakikat Islam ialah penyerahan atau ketundukan dengan hati dan anggota semata-mata karena Allah. Ini ayatnya. Wa may yuslim wajhahu ilallah wa huwa muhsin faqad istamsaka bil urwatil wusqa wa ilallahi aqibatul umur. Barang siapa yang menyerahkan dirinya kepada Allah, sedangkan dia orang yang berbuat kebaikan, maka sesungguhnya ia telah berpegang pada simpulan tali yang kokoh. Nah, yang terakhir untuk petang ini, syarat yang ketujuh. Kita hendaklah menerima konsep la ilaha illallah. Lawan menerima adalah menolak. Apa maksudnya? Ini dia. Sebahagian manusia ada yang telah mengucap kalimat tauhid la ilaha illallah dan mengetahui makna kandungannya, tetapi ia tidak menerima jika ada orang yang mengajak kepada kalimat tauhid. Apakah karena sombong atau dengki atau sebab-sebab yang lain? Allah menceritakan dalam Al-Quran sikap orang kafir jika diajak kepada tauhid. Lengkap dalam Al-Quran. Allah Subhanahu wa taala sebut, apa kata Allah? Innahum kanu idza qila lahum la ilaha illallah yastakbirun wa yaquluna a inna latariku alihatina li syairim majnun. Coba tengok. Ini berlaku di zaman jahiliyah. Sesungguhnya mereka dahulu apabila dikatakan kepada mereka tiada Tuhan yang berhak disembah melainkan Allah, mereka menyombongkan diri. Mereka berkata, apakah sesungguhnya kami akan meninggalkan sembahan-sembahan karena seorang penyair gila? Penyair gila adalah Nabi Muhammad. Itu tuduhan orang-orang penyembah berhala kafir musyrikin Mekah. Apakah kami akan tinggalkan sembahan nenek moyang yang telah mengatakan Tuhan itu banyak, ini.
hanya karena ndak ikut cakap Muhammad, penyair gila itu. Lihat, keterikatan musyrikin Mekah dengan adat tradisi nenek moyang sehingga mereka tolak Nabi Muhammad. Oleh sebab itu kita boleh respect, hormat tradisi nenek moyang, tapi bila itu bercanggah, jangan kita ikuti. Kita hendaklah dahulukan Allah dari segala-galanya. Nah, Ustaz kira kita sudah sampai 1 jam 15 minit bercakap tentang 2 perkara. Apa dia? Rukun La ilaha illallah ada 2. Nafi dan isbat. Syarat-syarat La ilaha illallah ada 7. Ustaz ingin tutup dengan satu ungkapan dari Wahab bin Munabbih, seorang sahabat. Kalau tidak salah, seorang sahabat. Wahab bin Munabbih. Apa kata beliau? Ketika beliau ditanya oleh seseorang, bukankah la ilaha illallah itu kunci syurga? Bukankah la ilaha illallah itu miftahul jannah, kunci syurga? Apa jawab Wahab bin Munabbih? Memang betul. La ilaha illallah itu adalah kunci syurga. Tapi bukankah setiap kunci itu lahu asnan, ada gigi-giginya? Betul la ilaha illallah itu kunci syurga. Bukankah tabiatnya kunci itu ada gerigi-geriginya? Dalam maknanya. Bila kita bawa kunci, ternyata kunci yang kita bawa tidak sama dengan lubang yang kita akan buka. Boleh terbuka tak? Tak akan boleh terbuka. Contoh, habis pengajian, habis salat berjamaah bersama rakan-rakan, baliklah ke kereta masing-masing. Tapi sebelum itu kita tukar-tukar kunci dengan jemaah lain. Tukar-tukar kunci. Kita bawa kunci juga tapi milik kawan lain. Kawan lain pula bawa kunci milik kita. Pergi ke kereta masing-masing. Betul tak namanya bawa kunci juga? Dapat dibuka tak kereta tersebut? Tak akan dapat dibuka karena kunci yang dibawa berbeza dengan lubang yang tersedia. Ini makna perkataan Wahab bin Munabbih. Memang la ilaha illallah kunci syurga, tapi bukankah tabiatnya kunci ada gerigi-geriginya? Maksudnya mestilah kunci yang lengkap dengan rukun dan syaratnya saja yang boleh membuka syurga untuk kita masuki. Lihat, pelajaran hari ini adalah pelajaran yang sangat tinggi nilainya. Dia berkaitan dengan layak atau tidak layaknya seseorang memasuki syurga Allah. Mudah-mudahan apa yang kita sampaikan pada petang ini ada jugalah manfaatnya. Ustaz tak pasti ada pertanyaan atau tidak. Ustaz tutup dulu. Segala yang baik adalah datang daripada Allah dan segala kekurangan atau kekasaran itu dari kekurangan Ustaz sendiri. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.